Хорошо! Хорош, Адур, молодец! Пусть двигайте! Хорош! О, посмотри, Пилос! Молодец!
Реца, адла, а чого мову? Спокійно, спокійно. А гранта в півороні. Ось легче. Вот, вот. Шамиль, закрой! Хорош, хорош. Шамиль, закрой, закрой! Закрой! Паніку не наводи, за. Адар! Беда, ту! Давай, давай. Дом, дом. О, а то можно с ударом. Шамиль, Шамиль, вратаря закрой. زهير حوق قطع بيج يريد او او تعب او اخبط سيوا او مال